Yu á sabi pe den lutu de, yu á sabi pe den baka de. King Taki anga Bagi. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Dat water is toch essentieel? Bagi di de ya so baka anga King Taki. A kondee mu booko. Is nonsens. Yes. Balala sma, moi studio tapu a tu-dei wooko fu, nee, 12, ya, intussen 12 wi e libi. 12 april 2022. Fa a e go anga yu? Ala sani bun, ala sani de tapu schema, ya. Na a se fu wi ya, a e go moi moi, ma a wataa e kii wi. A problema, a rangu ya nái kaba, zeker na a pisi fu a sosi ya. Gei enke u taki te u weli. Gei enke OW seefi no sabi a oplossing fu a riolering probleem ya so. Bika dan ala e kai, ma dan ala no kai fu so fi en taki a wataa no man fende peesi fu e gwe. Dan yu e si taki a ini son pasi ya, dan a sani e moeilijk even. Maar goed, u de ya en u de ya fu presenteri yu wan nyun aflevering fu King Taki. En mi e hoop taki tide baka u kan behandel wantu sani di i kan puu wan sani a ini, want a fu dati u e de ya, fu man kengi pakisei, fu san kande i no ben sabi, dati yu e sabi, i si. En wi e hoop taki i man fende den pisi dya ini ook tu. We zenden uit tapu a 99.7. U de ook tu tapu a buku. U de tapu tv, ma dan a ini a herhaling tapu 8.5. En natuurlijk, yu kan bericht wi tapu a 8788547 of wan sms bericht yu e sende. Yu kan bel ook tu in tapu a 485871. Mededeling, na taki a herhaling fu a programma fu esde, di ben mu de a tv a mamanten ya, vanwege omstandigheden, dan yu no si en. Begrijp taki bun fu sma sidon e wakti en. Maar onze verontschuldiging daarvoor, maar later a ini a bakadina mofu neti, dan yu e kisi wel na aflevering de a tv. Dus hou er rekening mee. Verder mi no denki mi abi taa mededeling of zo. Nee. Oké, goed. Dan meki u luku san u abi tide tapu schema fu behandel anga yu. Den wan e kii mi. Nownow. En eigenlijk u si a sani dati, zeker a ini Nederland, maar niet alleen. Maar in Nederland niet zo lang terug, dan eigenlijk wan moi case bigin daarover. En a wai over go na wan aantal sani. Te yu si te seefi den man enke Marc Overmars, dikitoo na Ajax, bigi team eigenlijk, yu kan taki. Den man abi fu bedanki a man. Omdat a man tyai uman fasi na wrokoman. En natuurlijk, wi abi respeki gi den sani de. En yu e si wan dergelijke case e pe onder andere di kon na doro, dan Hakrinbank. Ya, natuurlijk, fu ala se yu e yere a toli, yu no sabi precies fa a toli waka, den sma du aangifte, a e go aba mogelijk dii umanpikin, zeker tu du aangifte gi a dikitoro fu Hakrinbank. Taki a tyai fasi a den, yu sabi, nownow tegenwoordig. Yu mus sabi fa yu e taki nanga wan uman. Zeker te yu de a ini verband fu wroko. A no, natuurlijk wet e de. Yu sabi, ala sma mu de vrij tapu a wroko. Yu no mu, den man o taki, yu no mu molesteer taa sma. Yu no mu tyai bepaalde fasi a sama. Fa sma no wani, yu no mu de ape, efu yu anga en de a wan wroko presi, dan te yu mus taki anga en, dan yu e lobi a nana en hii sikin, nei. Dati no mag. Yu no mag taki bepaalde fasi go miti a sma tu. Of kande yu o meke misbruik fu di yu na, kande yu na hoofd, yu na basi. Yu si, dan yu e tyai yusrefi, ofu bijna yu e wani dwengi a sma a ini model. Den sani de no mag. Ma a no e gelden gi manengre wawan, ook tu umanpikin. Yu sabi, yu abi son umanpikin, a vrouw e like a man, en a e tyai a man kon a ini wan dusdanige positie di yu kan taki taki a e dwengi en ook tu. Ofu kande enke vrouw, ala sowtu fasi, a fasi fa yu e kon na a man tapu, a no e bun. Dus ala den sani de na sani di e pe. En natuurlijk a case fu Hakrinbank, a wan case san kon na doro, we kunnen begrijpen dat in bun furu sectoren, in bun furu bedrijven, taki den sani de e vinden plaats, ma den sani de na sani di un mu luku bun anga den. Te un de a wroko, un de a wroko. A no taki bika wan man taigi mi taki mi bagili, ma yu no. Yu si a case fu Hakrinbank, natuurlijk a man refereer go ook tu na den case di pe a Europa, bijvoorbeeld Voice van Holland, no? Fa den man ben e kai a show. Dan ala den sani de pe ook tu te bijna hii The Voice sani de fanya. Ma dan a man e taki bagili, ma dan fa yu o begi uman? Ya, tuurlijk, mi denki taki yu mu begi uman. A man taki ma bagili, te yu o begi wan uman, yu abi fu e gafa a uman, yu abi fu e taigi a uman bepaalde switi switi sani. Yu abi fu e meke bepaalde opmerking. Dat begrijp ik, ma un de a ini wan goontapu di un e libi anno 2020. Yu sabi? Kande srefi yu no man taigi wan uman taki a uman de, a e seke so. A kan poti en ondro a categorie de wan dan. Yu sabi, yu e taki wan fasi go miti en. Efu na a wroko un de, dat is ook niet goed. Zeker a no wroko wawan, ma dati na a vraag van, maar ik weet ook niet. Zelf fu na e berichten yu e sende gi a sma. Dus un mus sabi, daarom meki altijd te mi de ya mi e taki, un mus sabi den wetgeving di e de, un mus sabi den regels, den spelregels di e de a ini a kondee. En natuurlijk, dat is algemeen zo, dat moet een ieder weten. Natuurlijk, yu no du sani tegen wan sma wil. Maar ook tu, yu no mu taki wan fasi go miti wan sma san a sma no lobi, san a sma no wani. Maar fu begi wan uman, tuurlijk, daar zal je wel vrij in moeten zijn fu man benader wan sama. Ya, taki a uman de fa a e go. A wantu dei mi e luku yu, yu sabi toch. Maar ja, die problemen di wi abi, a leti enke san a bigiman taigi mi taki, baba, gi di te a uman no wani, dan ala den sortu sani ya yu e kisi toch. Ma te a sma wani, dan a sma juist no e abi problem anga san yu e taki, fu yu taigi en taki en mofu lebi enke pomula. Fu yu taigi en taki en baka baala, a no e abi problem anga den sani. Ma te a uman no lobi, te a uman no wani, dan probleem. Maar ik denk ook niet dat het bij de eerste en de beste keer taki a sma o go du aangifte gi yu, of a sma o rapporteer yu bijvoorbeeld naar directie, of a sma o taigi wan sma daarover. Kijk, efu yu taigi a sma taki yu baka baala, yu a moi uman de, a sma no lobi en, en a meki en duidelijk taki nee, ik vind het niet leuk fu yu e taigi mi taki mi baka baala. Mi á lobi en. Dan yu mu yee tu, fa sma bali yu mu yee. Yu begrijp? Daarover a e go a mi, want te wi e taki abaa seksueel molest op werkvloer of hoe dan ook, dan mi e go fanowdu taki er zal wel ruimte zijn dat a sma e taigi taki mi no agri anga a fasi fa yu e go om anga mi, anga a fasi fa yu e taki kon miti mi. Mi á lobi en. Enke manengee, efu a uman e toosi boofu ati kon a yu sa, te a e taki anga yu, a no e man holi wan afstand. Yu mag bali en taki nei, yu no mu e kon a mi haaso. Yu si? En dan a uman mu yee, yu mu yee, a no te yu e go, te yu e go, dan yu e bendi go na a man. Nei, dan yu mu yee taki a man no lobi en. En mi e go fanowdu taki den ruimte de e bestaan vandaag, den ten van taki a ini a goontapu di u de, a so a systeem kon de kaba. Yu no abi koni fi en, en we moeten wel respect voor elkaar hebben. Zeker efu u de enke collega's, efu u e wooko, dan a lespeki mu de. A no taki yu no mag, bika den man taki taki pe yu e fende uman. Na te yu e go a sikoo, na te yu e go a club, na te yu e go a vereniging, na ape yu e si taki no, a uman ya mi lobi en, a fasi fa a e tyai enseefi, ofu a man ya mi lobi en, lobi fa a e tyai enseefi. Yu si? Yu no miti wan sma gewoon a tapu kon a rangu, u e kengi pasi, dan direct yu wani en. Nee, yu musu luku wan sma, yu anga a sma mu e miti vaak fu kan taki taki, ei, tenminste mi lobi fa a sma ya e denki te a e taki. Yu sabi, dan yu e knoop wan gesprek aan anga a sma. Ik begrijp dat best, want a dati den man e taki taki, ma fu yu no man taki moo anga wan sma tapu yu wookopesi. Fu yu no man taki moo anga wan sma a ini sportclub of a ini vereniging te u de samen of weet ik veel, a ini organisatie, dan is dat een probleem. Nee, dat is niet een probleem. A sani na fa yu e benader a sma, fa yu e taki go miti a sma. Ya, natuurlijk we weten in vele gevallen taki te wan uman e begi wan man, dan na allerlei schuine grapjes di yu e fingi kon. Maar die schuine grapjes vallen ook onder a noemer fu seksueel molest onder andere. Yu sabi, daarom meki mi taki te yu meki a skonsi grap, dan fa sma taigi yu taki nee, mi á lobi en, mi á lobi yu meki den grap de anga mi. Dan yu mu yee, ma yu abi son manengee di nái yee, of ke mi á taki manengee, yu abi son sma di nái yee, bika umanpikin e meke den goofu grap de ook tu. Yu si? Ma dan tide dei a ini a goontapu de wi e libi. En je moet wel rekening houden anga den sani de, taki a taawan abi en leti ook tu. Fa fi yu taki nee, mi no wani. Dan a no taki yu go bana en kukuku, a no te yu bana wan sma kukuku, lai a wagi taki yu e tyai gwe. Ofu yu wani go a bedi anga en, ofu san fosi. Nee, ala yu fasi fa yu e taki go miti a sma. Yu abi son manengee ya, a no e durf fu taki ai tu ai anga a sma. Dan winsi na app yu o sende en gi en, dati seefi no kaba juist, fa sma no lobi en. Luku, totdat a sma, enke fa a man taigi mi, totdat a sma no abi problema anga en, a e switi gi en, yu e gafa en, yu e taigi en fa en mofu moi enke fisi a ondoo wataa. No probleem. Dan zij het zo, maar efu a sma taigi yu taki baa Gili, mi á lobi en, mi á lobi a te yu kon taki anga mi, dan yu ana mu e de a mi sikoo, e holi mi a mi tapu ana, e pompu en buwii buwii, mi á lobi a sani de. Dan baa Gili mu yee taki nee, a collega fi yu di yu e go, a no lobi te yu e holi en. Jouw handen moet je thuis houden. Yu si, dan yu mu abi respeki gi dati. Ma belangrijk, a zaak fu Hakrinbank, a e sinpan, want den man sende wan open brief, verschillende organisaties, sama ook tu, di onderteken eigenlijk, yu kan taki, of e ondersteun so wan brifi. Èn den man taki a toli gi a OM, a Raad van Commissaris, na ape srefi taki densrefi luku a toli. Eigenlijk den no man poti en onder a noemer, dati na san a raad e taki fu seksueel molest. Ma den man e taki abra wangedrag. We, a wan moi sani fu un sabi san na a verschil fu seksueel molest, a wangedrag. Yu si, a leti enke fa mi taki ala den sani ya, luku fa sma taigi yu taki a no lobi en. Dan yu kan taki mi e begrijp den man, kande den man e taki taki, ei, ma dikitoro no tyari ensrefi bun. Un no sabi fini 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 fa den sani waka, ma un e go vanuit, toch? Efu na benader a man benader wan sma, of a taki a taki bepaalde sani, a man meke bepaalde skonsi grap di den vrouw no ben fende leuk. Ma den e fende taki a omgeving, zeker nanga a directeur de, er is niet meer goed, er is niet meer, om het zo maar te zeggen, veilig. Maar volgens a Raad van Commissaris, dati e taki, we kunnen het nog doen, we hebben wat zaken kunnen realiseren dat, zeg maar, a personeel mag firi ensrefi veilig. Den man bouw bepaalde kleppen in di den taki den mu firi densrefi veilig. Maar kijk, a moment san wan aanklacht du, dan ligt het ook onder andere na a Openbaar Ministerie fu du verder onderzoek na a zaak pe yu kan taki un mu man constateer duidelijk efu inderdaad a dikitoro fu Hakrinbank a man meki en schuldig aan seksueel molest. Of we moeten het doen nanga san a RVC taki na wangedrag. Èn den man e go vanuit taki baka di den taki nanga a dikitoro, dan a man gi yesi, dan a man yee, dan a man no o fufeli den uman moo, dan a man no o taki skonsi skonsi sani moo nanga den uman. Maar daarnaast moet er ook goed op gelet worden taki, want un sabi toch, mi no e taki taki a dikitoro fu Hakrinbank de so, maar binnen a organisatie a no mus de taki den sma ya no fende den gang moo, bika a ini wan orga te yu de yu man gro. Ma kande omdat yu weiger basi, dan basi o bigin poti yu a sikise, yu no o man du mee aan wan aantal sani. Dus ik hoop dat wanneer a RVC e taki abra het is wangedrag en tot daar niets meer, weet je, dan moet het ook wel zo zijn dat niet alleen dat die mensen zich veilig voelen en ook andere collega's zich veilig voelen, maar ook tu un sabi taki den man man fende, geniet fu ala den mogelijkheden, ja, fu san a bedrijven e bieden aan. A no mus de taki den man e lon psa den man of den dames, den no e luku den moo, omdat den man seti en gi driko. Ke mi á taki seti en, want dan o kee enke a opzet, maar dati den man du den beklag, den dames du den beklag daarover. Yu begrijp? Dus het is wel belangrijk taki kande a ben o moo bun fu Openbaar Ministerie spreek ensrefi uit abra a case ya. Niet dat ik niet ervan uitga taki a RVC no man poti yesi aliki èn luku inderdaad san pasa. Niet dat ik geen vertrouwen daarin heb. Weet je, maar ik probeer het gevoel fu de medewerkers fu uit dati. Want den man e firi enke RVC nanga dikitoro de na a wan se, èn den man e probeer so een beetje fu bescherm a dikitoro, alhoewel RVC taki nee, a no dati na a sani. Den man holi gesprekken nanga den sma, den man taki nanga taa sma ook tu, den man taki nanga a dikitoro ook tu. Èn gi den na ongewenst gedrag. En het is geen seksueel molest. Dat is wat a RVC e taki. Mi taki nogmaals, het is niet allemaal duidelijk san na de omstandigheden, wat er allemaal gezegd is of wat er allemaal gedaan is. Dus wi a no man taki taki RVC e lei. Maar wij zeggen, efu a sama taki a no wani yu bejegen en tapu a fasi de, dan yu mu yee. En natuurlijk, wanneer het gaat om één, twee, drie vrouwen, wan fu den na wan ex-medewerker, mi e begrijp, yu sabi, dan a sani, a no e soi wan toeval. Yu begrijp? Dati na wan sani san teki mee ook tu. A no e soi wan toeval toch. A e gi enke na gwenti sani. Èn a ini a libi a leti enke fa den man taki taki luku no, dati na sama, den sama di no ben wani. Ma unfa anga den di ben wani? We efu yu fende di no ben wani, dan omen ben sa wani? Di no yee fu en. A leti enke luku a tori fu a The Voice di mi e gi a Holland ya. Na wan sma fosi a bigin. Èn tu yu omen sma di ben de ape di meki en mee, maar ze hebben ook niks gezegd al die tijd. Mi no sabi a ini a case fu Hakrinbank als nu di a sani kon a doo taki wi o gi en kande moo medewerkers fu Hakrinbank di o taki. Ongewenst, als we blijven bij san a RVC taki taki, ongewenst gedrag, ya, tyai a den. Yu begrijp? Dus a zaak ya mu, duidelijkheid mu kon a ini. Duidelijkheid mu kon a ini èn a doo na a Openbaar Ministerie di mu fini a toli ya so moo. Maar den man taki den wasi koi a dikitoo, ya, èn ya, un e go vanuit taki a man aliki, bika te a toli leki so dan yu no man tan e go doo anga den praktijken. Ma mi taigi yu, ik weet niet welke golf a zaak ya so sa tyai met zich mee. A sa tyai wan golf enke fa The Voice tyai wan golf a ini Nederland, onder andere, pe ook tu lei ook tu tot a ontslag bijvoorbeeld fu Marc Overmars a Ajax. Na ala den zaak de, omen sma kon fii enseefi vrij. Dus ik weet niet hoeveel mensen zich vrij zullen voelen hier in Suriname fu solugu taki kande den openbaar tori, den bos tori fu seksueel molest anga ala den sortu sani de. Un si wan biifi ook tu fu assembleelid Jennifer Vreedzaam, di taki abra a case, un sabi taki a ben taki abra a case de kaba fu CDS en ook tu a ministerie fu LVV, di onder andere dergelijke praktijken e vinden plaats. En het is wel goed dat un luku den situatie de. Vandaar dat mi e taki, wi enke libisama, wi e libi a ini wan taa goontapu. Soms a e lijkt taki bijna yu no abi no wan enkii vrijheid moo. Bijna wi e taki abra vrijheid, ma a vrijheid fu a e gei na wan sowtu spookwan. A no wan werkelijke vrijheid. Yu si? Want je bent overal gebonden aan regels en maatregelen die je moet teke in acht en zo. Yu begrijp? Ma a vrijheid a wan sani di a ingewikkeld, zeg ik. A yu vrijheid, a yu mofu, a yu ain, a ala fasi yu kan diki wan man wan ain, luku en fu en ede te na en futu. Ma yu sabi san yu e taki go miti a sma, want tegenwoordig dati seefi no bun. Yu no man poti en onder a noemer fu vrijheid. Taki mi de vrij fu taki, mi si anga mi ain, nee. Èn tu a no ala san yu si yu mofu mu e taki. Yu man leli fu beheersi yuseefi ook tu. Ya. Ma ook tu, soms yu no mu gi aanleiding. Ya, yu no mu gi aanleiding. Want vaak genoeg, yu abi san sama e de ape anga en swaki. Natuurlijk, yu swaki no toon a taa sma probleem. Dat begrijp ik wel. Ma yu no mu gi aanleiding. Dan mi no taki, bika den man wani slakti mi dadelijk, vooral den vrouw. Mi no taki taki na den vrouw e gi den man aanleiding meki kande a man e taki sani ofu san. Ya, yu de vrij. A dati meki mi taki a vrijheid sani moeilijk toch. Yu de vrij fu wei san yu wani. Efu yu wani wei wan gaan sipan yapon tyari de kpakpakpa a yu sikin. Te yu e waka, a na gbodyo, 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 gbodyo. A de a yu. Yu si? Dati mi e begrijp, mi no e kon a dati, bika son man e taki ya te mi e wei mi sani, a no gi man mi e wei en, a fu mi poolo. Oké. Te nanga ape yu abi leti. Na fu yu poolo tu, a no gi sama yu e wei en. Yu si? Ma yu abi son man di no e man beheers en. Te a man si ala a man mofu e fika opo-opo. A man e wani taki sani enke dagadaga, du. Maar ik begrijp, ya. Yu mus holi yuseefi, yu no mus taki sani, want tegenwoordig dat is niet goed. A no san yu si dan yu e langa ana yu go holi. Nee, yu no mag holi. Dus dat moeten we leren en we moeten dat begrijpen anno 2022. Dati na a goontapu di wi e libi a ini. Èn un taki kaba, bigiman taigi mi, baa Gili, te a sama wani, yu no e yee den taki ya. Eeye, dati a tuu, ma precies na ape a verschil di a wani. A wani toch. Ma di a no wani. Ne meke mi taki, dan mi e go vanuit taki te yu meke a skoinsi grap, moi meke en, a sma musu taigi yu taki a no lobi a sani de. Ofu a ain di yu o si a luku yu, dan yu e si taki, o no, a sma ya, a lobi a grap di mi meke anga en. Dan yu á mu meke en moo. Dan yu fika en leti so, winsi fa a e moi gi yu, winsi san a wei, winsi fa, weet ik veel. Dan ná meke a grap de moo. En ook tu, yu á mu meke misbruik fu yu posisi di yu de. Soms yu abi door positieverhouding anga a sama, dan taa sama e meke misbruik fu a posisi de fu kisi a sama so fara ofu du omen sowtu sani fu swaki a sama. Weet je, dat is ook niet goed. Den sani di un e taki over den sani de. Luku fa a toli pasa, wi e si enke na kofalikisa sama tegenwoordig a ini a goontapu di un de. Den sani de na tema di ala dei e pee. Ne fa mi taki, luku di den man opo a taki a Voice of Holland. A taki den bigi te a ini Nederland. A sani de wai go a ini omen sectoren. Sma di no ben e taki bigin kon taki taki, enseefi e ondervind last. Maar ik weet niet wat bijvoorbeeld a overheid o du. Mi kai gi taki bijvoorbeeld mevrouw Vreedzaam, ze skiifi wan biifi, wan open brief. Ya. Pe a e taki abaa a case na a kabinet fu a president, a CDS onder andere. A e taki abaa a case na a ministerie fu Landbouw, Veeteelt anga Visserij. Dus ik weet niet of er een soort van platform komt pe kande sma kan go du en klacht. Pe sma kan du, want a ná ala wookopeesi abi a ruimte de. Luku den man fu Hakrinbank, den man taki den man o poti wan externe persoon, pe kande efu sama de a ini a bedrijf di toch ondervindt last fu den sowtu, fu tan na a bewoorden fu den man, fu ongewenst gedrag, dat je klacht zou kunnen deponeren. Je zou in een soort van vertrouwensmilieu kunnen gaan praten. En niet dat yu toli e leki, bika dati a wan probleem tu. A ná te a sma kon, te a taki ala en toli te a kaba, dan yu yee systeem seti en, u boycott en, u naki a sma puu. Want a sma wani leki toli, a sma wani poti driko ofu OD ofu hoofd a ini probleem. Weet je? Dus maar ik weet niet wat de overheid bijvoorbeeld gaat doen. Maar mi taigi yu taki, a ini goontapu is het wel niet, geen taboe meer, laat me het zo zeggen. Ja, a sani ya no, na ala dei sani di je moet een structurele aanpak voor hebben. Fa yu o paki en aan, fa yu o du en. En wi taki abaa wookopeesi, ma zelf tapu den sikoo den sani ya so e vinden plaats. Tapu den sikoo dan e vinden plaats ook tu. Yu si, ma san yu o seti, welke structuur ga je opzetten? A ini a kondee dati sama kan gi den sani de aan en hoe wordt het verder aangepakt? A teki fu a case ya, vele groepen, organisaties di e feni taki justitie no go goed om anga a zaak. Ya? RVC kon uit now, den man e taki den berisp A leti enke den wasi koi a dikito. En mensen vinden dat dat niet genoeg is wanneer je praat over één, twee, drie vrouwen di a man tyai a fasi de a den. En men kan wel zeggen dat dat veel is. A leti enke fa mi taki, yu abi taa man di e denki taki, ma den di sma de taki, ma omeni sma no taki, omeni sma a man fanga. Omeni sma a man fanga. Mi no sabi omeni a fanga. Maar in principe, ik weet niet of dat een probleem is, want den sma de, efu a fanga, dan den sma de wani toch. Den sma de lobi a sani. Kande te a man taki, a uman wai yu, wi go a wan se, anga ala den sortu sani. Yu sabi dan, a e switi toch. A e blozen. Ala den dati de a ini owktu. Dan, ja, je zou zeggen dat dat ongewenst gedrag is, maar voor de persoon niet. A sama e geniet fu kande den mooie woorden di e slinger kon miti a ini en yesi. Ala ede e go. Maar kortom, seksueel molest op de werkvloer, dat is niet goed. Daarover kunnen we eens zijn. Ja? En je moet wel een structurele manier hebben hoe je deze zaken oppakt en fa yu e behandel den verder. Dat is waarvoor we pleiten. Ja, en natuurlijk we doen a oproep taki wi enke Srananman, wi enke sama di e wooko, dan is het wel goed dati yu abi respect gi a taawan. Er is een heel dunne lijn, kan ik me voorstellen. Enke fa a man taki taki, dan fa yu o begi uman? Bika te un ben sabi yu e poolo gi wan uman, na moi moi grap yu o meke anga a sma fosi. Luku efu a e wroko, efu a sma lafu muki, dan yu e go moo faawe. Ma nownow dan bijna yu no man meke wan grap moo seefi. Natuurlijk yu mus sabi sowtu grap yu e meke. Efu yu wani taki anga a sma, probeer fu knoop wan gesprek aan anga a sma heel netjes. Ja, taki yu wani taki over zo'n zaak anga en. Weet je, dan ga je verder. Maar miseefi no man gi yu wan bun advies fa yu mu pak en op. Ik weet niet. Serieus, mi á sabi, mi á sabi. Ik weet niet hoe je dat gesprek dan oppakt. Ja. Fu a no vallen onder a noemer fu seksueel molest. Belangrijk, mi sabi, efu yu taki wan sani, nyan a sma soi yu taki a no lobi en, dan doe dat niet meer. Dati na a enigste san mi kan taki. Fa a sma taki taki mi no lobi en, fa yu benader mi. Mi no lobi a fasi te mi doo, fa yu e kon taki sani e towe gi mi, anga ala den sortu sani de. Dan laat het. Of dan probeer fu du en anders. Maar ook tu no gi aanleiding. Alhoewel je heel vrij bent a ini a kiezen fu yu, noem het maar kleding, of je gedrag, of fa yu e tyari yuseefi, al ben je zo vrij daarin, maar probeer geen aanleiding te geven. Maar we tan volg a zaak ya, wan belangrijke zaak. Enke fa mi taigi taki dan, den sani ya so, un si taki den gebeur a buitenland en Sranan ya so. Un wani luku fa overheid o paki en, sowtu aandacht o gi na a sani ya en hoe voorkom je dat? Weet je? Of tenminste, hoe ga je een betere aanpak vooruitschrijven? Fu sorgu taki te den sani ya so pe, dat heel goed wordt aangepakt. En niet dat sama e fii enke den libi den in de steek. Of taa man o poti en onder a noemer fu klassenjustitie. Dat wordt ook in de mond genomen. Omdat na wan bigiman, bigiman fu bank, dan den man no e go kisi a man. Ma te a ben de wan pikinman, gewoon a sma klagen taki a man e holi en of a man e taki sani gi en, dan den ben paki a man op kaba. Het moet niet zo zijn. Er moeten duidelijke richtlijnen zijn hoe deze zaken worden opgepakt en afgehandeld. Maar we luku a tori, maar niet alleen. Mi taigi, binnen overheidsapparaat ook tu. Taki e taki over mogelijke molest op de werkvloer. Seksuele molest op de werkvloer zou vinden plaats, met name de Jennifer Vreesam, DNA-lid, e kai CDS, e kai a ministerie fu LVV, di den sani ya so e fende pesi. Maar laten we even kijken, a seni wan open brief gi a president, welke reactie hieruit komt en san organisaties samen anga, kon taki, a overheid o luku fu seeka. En fa ook tu justitie o pak den zaken ya op. 14 minuten voor 2 uur, nog steeds King Tata nanga Bagi de live tapu yu radio. En natuurlijk wan bigisma aksi mi aandacht gi a pisi ya. En a dei mi ben taki zo'n beetje kaba vorige week hierover. Maar toch mi kan zoom pikinso in baka tapu a tori ya. En het gaat om a dienstverlening. A mevrouw taki a abi ministerie fu GBB. Maar mi wani holi en breed. Omdat dati na wan probleem na overheidskantoren. Echt wan probleem. En niet alleen overheidskantoren, maar ook tu parastatale bedrijven abi te kampen anga a probleem de. En je vraagt jezelf af, sanede meke den man no e probeer fu woko fu verbeter den pijnpunten de. Omdat a mevrouw di taki anga wi, na taki a go suku informatie bijvoorbeeld fu perceeloverdracht van vader naar dochter. En di a go na a ministerie, natuurlijk, guard opo doo gi en, spoiti ana gi en. Dat is niet moeilijk, weet je. Maar di a go tampu na a bali, wokoman tampu e gi toli gewoon, zonder aandacht te schenken aan die mevrouw die kon, die eigenlijk met een brede lach of smile kande, mi no taki lach, want Sranan man, un de gauw geneigd, kande a sma o denki taki yu e wisiwasi en. No bali lafu, mi begi, no bali lafu. Ma poti wan smile tenminste. Poti wan smile, dan a sma si taki yu ontvang en anga moi, ma efu yu bali lafu, a o taki ne en e lafu, yu poti en wisiwasi. Dus dan poti wan brede smile a yu fesi. Dan yu taki anga a sma, ma a mevrouw taki a de ape omen langa e daai ede. Fosi wan sma o waka kon ne en anga san a kan yepi en. A du en zeg je. Ya, a sikiifi nombu gi en, di a mu telefon go. En ook tu nombu di a kan WhatsApp go, efu a e WhatsApp. En a vrouw taki na feifi mun kaba di a e telefon go na a domeinkantoor de, sama no de na a kantoor de. Ma a domeinkantoor no e kon toch. Dus wat we willen vragen, a ini a case fu a mevrouw ya taki, bijvoorbeeld minister GBB, ga na fa a systeem zit de. Als je een soort van klantenservicelijn moet introduceren. Want un sabi taki a perceel sani, den sma e abi bun furu vragen. En laten we naar een systeem gaan pe echt met gemak den sma kan e betrek den informatie. Efu ambtenaren de di, natuurlijk, je gaat die mensen moeten opleiden. Ya, fu te sma bel kon, kon teki informatie, a sma kan piki a sma, a sma bel kon fu yere fa a aanvraag di a ben dini en, san na a status, fa a verloop o go. Weet je, of kande a sma, enke fa mi e taki, a mevrouw di go fu yere fu taki fa a sani e go fu overdracht van vader naar dochter, san a mu du, welke stukken a mu tyari mee. Dus als je overtollig ambtenaren hebt, nee, maar meke wan soort van klantenservicelijn. Anga, ik weet niet, kande omeni sma yu o abi a so wan lijn en dati mus richting en anga ala den sani de. Doen jullie dat liever? Want er is natuurlijk niet goed, efu un de ape fu taki na den sma, un de in dienst fu den sama. Dan wan kan gi sama telefon di no wan enkri ambtenaar e wani teki en, yu e dyoko weri mi ede. Wan e teki telefon. Dan den sma de na a kantoor di a telefon e bali fu 7 yuu mamanten te 3 yuu bakadina, den nái teki en. Dat is niet goed. Efu un taki we willen dienstbaar, we zijn ambtenaren, we wani de dienstbaar gi a gemeenschap. Dan moeten die zaken wel goed geregeld worden na den kantoor. Dan a nái go abi a GBB, want natuurlijk a mevrouw di du en beklag, a wi abi en abi a GBB. Ma a so un sabi omen taa overheidskantoren. So leisi te den man teki a telefon, yu e aksi yusrefi fu echt, echt serieus yu bel bun. Yu e si enke wan sma osu yu bel go stori en, kande a sma ben de bezig, yu sabi, fu yu e nyan, dati telefon e bali na a seefi, dati bijna te yu kon na a telefon yu e wani bigin kosi a sma di e bel e stori. Dan a gei enke a bel yu bel e weli den ede na a kantoor, maar daarvoor ben je daar toch. Dus ik zeg, onder andere, a grondbeleid sani ya, ini a tempo di a de nownow, a ben o bun fu minister Dinotha Vorswijk, dati yu stel wan klantenservice in tapu a domeinkantoor of di a ministerie, ik weet niet. Ma ga na san ben o moo wooko bun. Maar het kan niet zo zijn taki den sma e kisi nummer, dati a sma e bel go, a mevrouw taki a WhatsApp seefi, no wan enkii sma di o reageer na a bericht de tapu. Dat is niet goed. Seefi seefi a no bun. En wat dat betreft, mi no denki tumsi fu un moni de fanowdu fu seeka den sani de. Bika natuurlijk un e kuutu, a baa, moni no de, wan aantal sani no man du. Maar fu gi wan herinrichting na a sani, natuurlijk misschien zou je een beetje geld nodig hebben fu richt zo'n klantenservice ruimte in en kande fu train personeel kande. Maar ik denk niet dat het miljoenen gaat kosten. Maar ik denk dat die dingen wel goed zijn fu, maar dit is maar beter van dienst. In dit geval taki un wani verbeter a grondbeleid. Ja, dan onder andere deze dingen zijn wel dingen die je moet doen fu man tan in touch anga a samenleving. A sma di kon poti en pampila, dati up to date, fu a sma bel kon, yu man gi a sma wan duidelijke informatie taki a mati de, ye, yu ben tyai a pampila fu yu kon tu. Ma so, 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 den luku en nownow, a de a grondinspectie, grondinspectie o go luku a doti, dan binnen 3 weken, 4 weken, dan yu sa bel kon baka fu yee efu den informatie de beschikbaar. Dat zijn wel dingen die we moeten doen. Dus werk aan de winkel gi minister Vorswijk fu verbeter a systeem dape na domeinkantoor. Vorige week mi ben gi wan advies kaba fu mogelijk sma di e teki moni na den sma, zelfs ambtenaren di kande e meki enseefi schuldig daaraan. Dat je een soort van tiplijn opricht, pe den sma kan go gi den beklacht, pe den sma kan go deponeer den case en dat je die case onderzoekt. Maar gewoon in algemene zin, dat den sma di e go gi informatie ape en di wan bel go. Ja, misschien is het iets di kan yu na fu lasi ten komoto a osu seefi, ma fu yu man teki a telefon en wan sma man sta yu heel netjes te woord. A gei enke un no abi a sani, a cultuur de a ini Saanan. Maar als je naar het buitenland gaat, dan yu si taki vaak genoeg, en den man e bel en het zijn bijna, wil ik zeggen, algemene informatie di son sama e abi fanowdu. Fu stel a sma gerust, of tenminste fu a sama sabi san a mu du, fa a sani mu waka, ma a sma mu teki pasi komoto tyari Sony Point. Piiti pasi gwe tyari domeinkantoor, kande a na a moni seefi, ma fu a ben gebruik kande 2, 3 minuten bellen, dan a sma ben abi a informatie san a mu du. Ma son leisi kande te a piiti pasi go ape, a no sama o de ape e dyugu fesi di e no piki en wan bunbun piki, dan kande 10 lo, 10 lo a go a osu wan bunbun taki un no taki anga en. Vandaar dat mi e du wan beroep taki laten we die dingen wel goed doen. Efu un de zeker en un e meen taki a ini dienst fu a samenleving un de, meki un du den sani de. We moeten het makkelijk gaan maken voor die mensen. Efu un taki WhatsApp-diensten de, dati den sama sende kon, dan wan sama mu de duidelijk netjes e piki a sma baka tapu en bericht. Natuurlijk a no fu go gi toli. Maar zakelijk, yu e gi a sma informatie di a sma aksi. Fa a sma bel kon, goedendag meneer. Waarmee kan ik u helpen? Hoe kan ik u van dienst zijn? A sma taki, fa wan sma di no man taki Nederlands, taki anga en ini Sranantongo, dat moet geen probleem zijn. Dat moet geen probleem zijn. Efu un wani de den sma van dienst. En natuurlijk, a ini zo'n geval dan a mus de wan moi mix. van medewerkers, fu wan Yapanesi man bel di kande a no machtig, a no de a Sranan tongo machtig. Ne wan medewerker de ape, di man taki a ini Javaanse taal nanga en. Het moet kunnen, a Saanan un de. Fa wan Saamaka dda bel, a no man taki Sranan tongo. Wan sma man de ape fu man taki Saamaka nanga en, fu a man fusutan, fu a man de gerust taki, ei, a informatie di mi kisi, ai bia. Den taki nanga mi, mi á be de na a bun pasi. Na so nanga so mi mu go seeka fosi. Da mi man go, da mi man tyai a pampila fu mi go. Laten we dat doen. A den sani de e yepi den sma, ma fa sma e tyotyo kon, tyai tyotyo kon, a ná wan bunbun taki wi o taki anga en, dat is niet goed. A sani di den kai gi informatie a wan sama, a yepi a sma bun fu. Dus wi e howpu taki a ministerie fu GBB e teke disi ook tu mee. Un gi du fu a tiplijn, dati fika a den wan. Efu wi e go kisi man ape di e kon teke lopu lopu tasi tasi moni, bijna mi e wani taki. Dan moeten we wel serieus iets aan gaan doen fu feti a sani, wi á mu sidon gewoon. Bika wi e yere ala den toli de tu toch, te den man e taki taki ambtenaren seefi di e verleen medewerking a ini ala den sortu sani ya. Dan yu enke ministerie natuurlijk, yu mu abi a informatie fu werk in huis fu man kon erachter sowtu kande, sowtu ambtenaar kande e meke en schuldig aan dergelijke praktijken. Maar kom met een tiplijn. Yu si? Ma dati a wan. Ma du fu a klantenservice, dati yu bezig informatie, algemene informatie man gi den sma. En natuurlijk, enke fa den man de bezig anga a online sani ya. Yu begrijp? Natuurlijk, mensen, ik weet niet hoe dat online platform allemaal, fa a man e si eruit. Ja, efu yu zaak, yu kan monitoring heel goed kaba. Maar als dat niet kan, dan zou je ergens naartoe moeten bellen fu man sabi san na a status, fa a verloop de, of fa kande bepaalde informatie di yu abi fanowdu di yu no sabi. Dati yu e sidon anga en, en dati den sma man piki. En dati e voorkom ook tu, bika fa genoeg, hè, den ministers e kuutu, ye, a ná pepe sama, mi á sabi fa den du fende a nummer fu mi, den e bel mi, ma omdat den sma ná abi wan sma di den mu go, of wan peesi di den kan go, pe den kan fende a informatie. Dan den o teke telefon e bel minister, ai, den o meke ala sowtu moiti fu e bel minister. Ma fu wan klantenservicelijn de, pe a sma kan bel go taki san mi mu du. Mi p'pa wani a baa wan dyali gi mi. San un mu du, fa un mu waka, san un abi fanowdu. Dan pap, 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 yu piki taki, taigi a sama, a sama taki, oké. A bun, dan mi o go, mi o soi mi p'pa, dan a so wi o waka, so wi o du, so wi o du. Opgelost. San yu a sama den piiti pasi kon a domeinkantoo. Tuurlijk, je kan me uitleggen dat inderdaad sani tan op a website ergens, weet ik veel, sowtu website. Leg me dat niet uit. Yu abi sma di wani telefon kon daai, zelfs in die ontwikkelde landen. Den man e teke den telefon dan den bel go na a klantenservice fu a man de zeker. Fu a man taki, ei, a sani di mi leisi na a website. Na so tu enke fa mi fusutan en. Dan a klantenservice medewerker e piki taki ya, dati e klop. San yu leisi de, ne en de ape. We moeten die mensen helpen. Dus mi e howpu taki GBB onder andere teke a advies fu ya èn den man meke wooko fu en, luku fa fu verbeter a service na den sama tu, na den burgers. Mi taigi taki wan peesi pe sma nownow e booko ede anga en, e meke ala moiti fu fende ala sowtu informatie dan na GBB. Bika ala sma abi recht enke fa wi e taki tapu wan pisi doti, ma omdat a sani a ini troebel water wi e de, dan den sma no e kaba fusutan den sani, ne e meke omen man e fende sma e koli, a e fende sma e daai en gi, ala den sortu sani de. Omdat a sani wazig, a sani de a troebel water, maar je moet die mensen kunnen helpen, onder andere door fu e seti den sani ya so. Bika fu wan man taki a e seeka yu dyali sani, dan yu man bel go na wan klantenservice fu a klantenservice naki gi tya, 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 efu yu nen de a ini a systeem tu. Bij wijze van praten. Yu e si? No, ma mi pai wan man, a sensi 10 yali ya dan mi pai en. A meke wan kaita gi mi ya. Dan wan aanvraag fu mi a de ape no? Nee, mevrouw, wi e si aanvraag fu yu ya. I si, dan yu yepi a sma, dan a sma de yu e verwijs en go na a anonieme tiplijn ook tu. Fu a go du en beklag, sma na a man di a gi a moni. Yu mus systemen inbouwen fu yepi den sma, fu bescherm den sma, ma fu libi den sma gi den haaien, dan den haaien o nyan den, bika ala sma no wani wan pisi doti ya. Het is echt in troebel water vissen nu. Te den sma kon ape, meki den sma de. Bijvoorbeeld, kon taki Anastasia Poki, a wan sma di e wooko hard. A CBB. Yu abi pikin kuutu e kuutu, ma laatst mi go ape, mi si taki, ye, san verander. San verander. Mi no mus koli. Fu den laatste dii leisi di mi waka go a CBB hoofdkantoor, nee, san verander. Mi no miti sma di taki anga wan suwa fesi anga mi. Na moi lafu, smile den vrouw e poti. E groet mi netjes. Dan mi e leg den mi probleem uit. Begeleid mi, wijs mi aan pe mi mus go terecht. Èn dan den man e yepi mi puu. Èn mi si ook tu fu taa bureaus pe sma gi complimentjes. A no o go in één keer, yu o abi rotte appel san ini. Yu o abi a man di kon di en ede weli te a teki a probleem fu en kon poti na a tonbangi. Enke a e du sani anga en. Dat kan ik begrijpen. Maar we moeten naar die systemen taki, ei, we yepi den sma, niet voor alle wisiwasi a sma komoto a osu fu kon yee taki, nee meneer, a no so, a no ya yu ben mus kon fu a sani de. Poti mogelijkheden gi den man, dati a sma kan bel even, dati a sma kan WhatsApp even, efu dati de mogelijk ook tu. Ya, ma we go fu a normale. Taki a sma man bel, èn dati wan sma e teki a telefoon. Taki, hallo, goedendag. Met domeinkantoor, waarmee kan ik u helpen? A sma leg en probleem uit, yu piki en pap, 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 a sma sabi. Fu na glesi a sma mus go fosi, of wan pe a mus go fosi, weet ik veel. Ma dan a sma sabi. Om niet te praten bijvoorbeeld over Telesur, om niet te praten over EBS. Kande den dei ya bijvoorbeeld du fu EBS mi yee pikinso minder, ma taa man e pai fu en stroom omen ten langa, omen mun, bijna yali e wani pasa, den man no e go sluit a man aan na a stroom, a man kaba pai. Te a man bel, no wan sama no e sabi a sani. No wan sama no e fusutan fa fu taigi a man. Ofu den o taigi a man taki, ja, we zijn in de buurt, we komen morgen. A morgen de. A fu te a man srefi feegete te a bel den baka wan mun baka. Het kan niet. Telesur dati den e du wan fowtu sani. A fowtu sani de, den poti wan kostu gi yu, yu go e taigi den taki, yee no papa, a kostu di un poti ya, na wan sani di un ben taki taki mi no abi fu pai fu en. Oh, oké, ja, dat klopt, mevrouw. We gaan het doorsturen. A doorsturen de. Eind van de maand, den e tapu yu rekening, den e tapu yu internet, taki omdat yu no pai. Te yu go baka, oh, ze hebben het nog niet verwerkt. Wat voor rommel en nonsens is dat als bedrijf? Dus dan wat voor dienstverlening heb je? Dati a sma mu e waka fo anga feifi leisi kon na yu fu a sem sani fu leg yu uit taki papa puu a sani, want yuseefi go akkoord taki nee, a kostu ya yu no abi fu pai en. Maar het blijft daar in het systeem. Maand in, maand uit. Ma na a di un weki san a man e sleep den voor het gerecht fu, fa den man e kai a sani. Fu schadevergoeding anga den sani. Daarom a den nonsens di den man e haal uit. Maar het kan niet zo zijn. Yu bel go na klantenservice baka, enke san a sma di de a ini a probleem e gi mi aan. Den man no man taigi yu wan bunbun sani. Oh, dan moet je naar een van die filialen. Yu go a filiaal, filiaal o leg yu uit. Taki a no den, na back office, den stuur en door. Hoeveel keren nog? Hoeveel keren nog? Dus vandaar dati mi taki over a hele linie a Saanan, wat dienstverlening betreft, boi, weinige bedrijven di e du en op en top. Echt weinig bedrijf. Den á furu. Bijna yu e wani teli den. Natuurlijk, als bedrijven als Telesur onder andere, yu no e verwacht den sani de. Natuurlijk, fa lanti kantoor de, dan yu o taki, yu e yere den lantiman, den tan wan fasi. Maar dan nog moet het niet zo zijn, want je bent in dienst van die gemeenschap en yu mus tyari yusefi na a fasi. Un proberi, a overheid mus ontwikkelen beleid di de gericht na a vergemakkelijken fu sani en fu voorzien den sma fu goede informatie tapu a juiste manier. Als overheid verwachten we dat. Yu sabi? Maar onder andere, ik heb taki du fu GBB, Telesur heeft ook heel veel werk aan de winkel. EBS, idem dito. Ja, SWM ook toe. Soms so mi, sama ya, so te den man bel fu lekkage ya, den man no e doro noiti. Dus den sani e furu, maar mi denki taki a sidon na den bedrijven fu wooko echt tapu den zaken de. Wan open brief ook tu, di skifi. Tide a gi a soso den open brief a o behandel. 7 a 2. Na a toli over de transactiekosten na de bank. En dit loopt al een tijdje. Natuurlijk, a president belooft taki den ben o luku den zaken ya. En inderdaad, den man mus luku en, want a sani no moi, a no bun. Want fosi, da bank ben de, a ben de wan presi pe taki te yu feni wan pikin moni fi yu, kande yu meke wan extra. Dan na denki yu ben e denki taki yu o lon go fasi a bangi fosi yu nyan ala, yu bosi en, kande den ben o taki soms. Ma nownow, we begrijp taki er verschillende regels zijn nanga ala den sortu sani de. Fu feti money laundering nanga financiering fu terrorisme. Maar ik vraag mezelf af, fu na den pikin man ya so, ya a sma di meke wan pikin 5 barki euro fi en, efu no o go financier terrorisme. Mi á sabi, natuurlijk mi no de ini a sector. Misschien heb ik makkelijk praten. Weet je, en ik kan best begrijpen dat je wat maatregelen wil uitvoeren fu solugu taki yu e voorkom of e ontmoedig den sani de, hoe je het wil zeggen. Maar dat zaakje wordt een beetje moeilijk gi den sma. Yu sabi, fu yu moni di yu abi, di yu mu go poti a bank, of fu na wan pikin storting yu mu du gi wan sma ini vreemde valuta, na 4% kaba di den man e eis fu yu aan transactiekosten. Bijna te yu e luku, mi ben gi wan toli, mi ben meke mee a ini wan fu den banken. Taki a man srefi ala en moni teke, taki u gi mi mi moni, mi á e poti en moo. A man go anga en moni, ma a man wan pikin extra fi en a ben meke, ne a man ben wani kon stort wan pikin euro fu a man. Ma di den man naki calculator gi a man, dya, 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 a man taigi den man taki da na ala a moni fu mi u wani now. Ma dan mi e begrijp a man, mi kan fii a man san a man e taki. Yu begrijp? Nownow seefi, bijna fu go stort a moni, a wan span de. Los fu taki na fa den e kai en. Yu mus pai bankkosten, ma den man e fende taki yu no man stort moni kontant moo. Dan san yu mus du anga a moni, man? Yu mus kon anga onderliggende stukken. Dus ik weet niet waar die maatregelen naartoe moeten leiden, dat begrijp ik niet zo goed. Kan den sma fu a bankwezen kan yepi u moo, meke den man gi moo informatie. Waar moeten deze maatregelen ons naartoe leiden? Te yu e taki bij storten van 3000 dala, yu mus kon anga onderliggende stukken anga ala den sortu sani de. En efu yu bai valuta na cambio, Of san, dan yu no man stort te moo. Of tenminste contant. Dus mi á sabi, belangrijk gi mi, ik wil weten san den maatregelen ya mu tyai gi wi. Èn mi taki kaba no, esde den maatregelen ya de al geruime tijd, ver voor a verkiezing, den banken ben kon nanga ala soort sani di eigenlijk ben e weli sma ede. Èn dati e demotiveer sma fu go a bank. Mi taigi yu omen leisi kba, fa yu e yee omen roof e roof èn omen moni e feni a ini osu. Het is niet vreemd. Want no wan man no o teki en moni go stort a bank, yu mus pai poti en. Ya, yu mus pai te yu e go teki en. Èn ook tu a dei di yu wani en yu no man feni en, dati na dwengi yu de toch, libilibi dwengi yu de. Dan fu sanede yu o go poti a moni de? Dan a no e gi no wan gi motivatie. Te yu ben e go poti moni, mi leg yu uit. Dan a ben e switi gi yu taki, o no, a disi, mi abi wan pikin sani fu go du. Mi o gi a frow a disi. A disi ya mi o go chillen nanga den big boys. Yu sabi? Èn a disi, mi o bowtu a man ya, mi o poti a man ya a bangi, meki a man sidon rustig, den ofo mi o bosi en. Dan yu ben tyai en go poti a bangi. A dati fu yu gi yu mma, yu o go kolikoli yu mma kisi, puru a moni ini en ana baka, ma dan yu e go poti a bank. Ma nownow yu á man go. Want dan yu e si taki, bijna na zomaar yu e go langa a moni fu yu gi den man, fu den man tyotyoi. Want te yu go poti en, yu mus pai. Yu o teki en, yu mus pai. Te yu wani en, yu mus melde den man omen ten a fesi, yu no man go feni en ala dei. Dus mi e howpu taki a president ben taki den o luku den toli ya, dati inderdaad den man luku en. Den man taki nanga den banken fa fu vergemakkelijk a systeem. Mi no taki den man no mu feti tegen terrorisme anga money laundering, a no dati mi taki. Ma mi e aksi misrefi efu den pikin moni di den sma e feni e stort ya, efu den man o man financier terrorisme, efu na money laundering ofu san. Natuurlijk, efu yu abi man di e tyai omen gaan bigi bom kon, yu sa luku den man, den luku den man achtergrond, san den man abi, san den man e du a business. Da den man de yu mu e suku, fa den e kai en. Kai gi mi. A den man de yu mu e suku onderliggende stukken, ma wan pikin 1000, 2000, 3000 dala kande, yu wesi ala moni a kambi. Nownow seefi da yu no man stort a moni de, sani moo a DSB. Fa den e kai en. Yu no man stort en contant moo. Da fa yu o du? Efu na bai yu ben e bai wan pikin euro taki no, mi o spaar a ini euro, yu sabi. Dati yu abi en vast. Kande a wan doel yu abi. Da yu no man du dati moo. Yu si a kambiyo yu bai en seefi, yu abi a SRD, yu sabi toch, na SRD yu e verdien, ne yu e meke. Ma da yu ben e go bai pikinso euro fu yu. Dus dat is een beetje lastig. Ja, maar mi e howpu taki den man luku a tori ya so. Èn dati den man luku a pisi tori fu den transactiekosten ook tu. Want ik weet niet, san ede meke den transactiekosten mu de so. San precies na a sani, ik denk niet dat die transactiekosten onder andere iets te maken hebben met money laundering nanga den sani de. Ik weet niet. Ik denk het niet. Maar den man mu luku den tori ya so. Ja, er zijn wel zaken dati yu kan luku. Witwassen nanga ala den sani de, begrijp ik dat den man kan du. Maar wat a kosten betreft, a wan sani di bijna den man mu luku a dati gelijk. Fu solugu taki kande den man kan daai a beleid de tapu a stuk de tenminste terug. 1.55. Dan bericht mi tapu 8788547. En natuurlijk, kan bel eventueel in tapu 485871. Yu sabi, luku, esde mi ben taki a toli fu mi meke yee a voice fu VP-voorzitter ABOP. Di a man taki, en a gi duidelijk aan taki ABOP a kaba. Maar je ziet verschillende reacties over. A taki fu a voorzitter, a VP, Èn mi taigi yu omeni leisi kaba taki a sani di den man e bali eenheid zoek in de regering of coalitie. Ik heb het altijd een verkeerd signaal gevonden. A no tu si san zogenaamde eenheid. Ja, zogenaamde eenheid. Omdat yu luku a vorige regering. Dan dat was duidelijk een vorm van zogenaamde eenheid. Bika omeni sani di vinden plaats di NDP ben e tyai nanga yu de. Mi de zeker taki dipi a ini ati fu BEP nanga HVB den no ben de eens nanga den man. Bun fu sani. Ik zeg het ja. Efu den man fu bijvoorbeeld BEP de eerlijk, dan den man o taigi. Efu den man fu HVB de eerlijk, dan den man o taigi. Ma den man du en fu zogenaamd eenheid de. Maar natuurlijk, NDP had een heel andere startpositie. In die zin taki den man abi 26 zetels. Dan natuurlijk kan je dwingen, kan je gewoon dingen uitvoeren zonder enige vorm van goedkeuring, kan den yu taki fu den tama. Ma a ini a regeercoalitie a de anders. En niet omdat ze in één regering zitten, dan ala sani na ja en amen wan voorstel die een of andere partij o leggen op tafel. Of wan idee. Of niet omdat de grootste partij wani go links, dan ala man go links. A leti enke fa a vicepresident, fu begrijp a vicepresident bun. A voorzitter fu ABOP. Dan a man e taki taki, eigenlijk un ben e taki taki te tu yali dan wi o evalueer zwaar, dan wi o luku. Ma efu yu wani du en eerder, dati wani taki dan yu kon terug tapu a afspraak di ben meke toch. Yu begrijp mi? Ma dan fu un ben abi wan taki, dan mi mag taki taki, ma no, un ben abi wan taki. Dus dan dati no abi niks te maken nanga eenheid a ini regeercoalitie e zoek. Dati e getuig fu taki ala man tampu en ala man mu lever wan bijdrage fu uiteindelijk un kon tot wan besluit. Dat is goed. Ala man mu lever wan bijdrage en na dati mu tyari a balans kon. San ede meki a go verkeerd tijdens Bouterse? Omdat no wan man ben de fu tyari a balans kon. Winsi den man ben taki srefi, winsi a Sabina ben o go taki wan zinnig sani, alhoewel no den ben nodig en uit. Ma winsi srefi a man ben kon als toehoorder, a ben aksi toch a woord, ya, a man kisi a woord. Winsi san soort zinnig sani a man ben o taki, den man no ben e arki a man. Omdat den man ben poti a dede kba. Maar hier moeten we praten. Hier moeten we overleggen. Dat Chan mag abi en denki. Mi taki als president heb je dat recht. Grondwettelijk recht. Yu abi. Maar laten we onszelf niet voor de gek houden. Taki a regering sidon tapu wan basis di vorm door wan coalitie. En je moet niet gek zijn of gek doen, omdat mi na a president, dan ondanks san a coalitie wani taki, mi e reshuffle of mi e du so of mi e tyari en waka so. No. Yu abi fu gi yesi of tenminste aliki. Yu mag kon nanga yu argument. Yu mag kon en leg uit san ede meke yu denki so enke president. Ma efu a coalitie so yu taki, ma luku no. Omdat je moet ook kijken naar die politiek strategische dingen. Zeker tapu a moment ya. A no moment fu yu enke president go suku wan degedensi of fu meki a sani onstabiel. Je bent bezig met een herstelplan. Daarom meki wi e taki, luku a timing bun. A leti enke wan simpel wedstrijd yu e pee. Dan yu luku te echt echte spanwedstrijd de pe, kit kit, den man fu yu e tapu bun, winsi fa a druk en de, ma den man e tapu. Yu no e go go wessel man ini a sinpan fu a pe de zomaar. No, no. Yu e go wessel man. Omdat a man di yu o wessel kon, a man faya genoeg di a aanval o kon taki a man warm genoeg op, taki a man man dek, a man man go mee. Fu yu wessel man zomaar. Alhoewel a druk en hebi, ma den man e tapu, ma fu yu wessel wan man zomaar, a leti na a man di yu wessel de, na ape a bal o pasa, omdat a man no faya bun. A man no warm op bun. Dan soms yu e lulu a moment te wan breakdown kon a ini ape. Te a gei enke un abi pikinso adem, a gei enke un teki ape aba, un e pee pikinso moro rustig. Ala den sani de, na dati den e kai tactiek di yu e iti a ini ape. Yu e begrijp a tori toch. Ma dan mi taigi yu taki, natuurlijk, a Bob abi en etiket di den man e poti gi en. Enke te a voorzitter taki so, dan a voorzitter a moeilijk man a wan pe. En dan president moet toon aan, ne abi a recht. Den sani de na, fa den e kai a sani. Sama en sani mi kai en eerder toch. En bijvoorbeeld, efu mi luku wan reactie, wan column di den skrifi ook tu over a pisi tori ya. Dan yu e si den man e skrifi taki NPS dati no de van plan fu kengi den minister fi en. Dus dat is wel normaal. Ja toch, want het is zo geschreven alsof a normaal. NPS na behoefte om haar twee ministers te vervangen. Dan waarom zou ABOP wel behoefte moeten hebben? Zij de ABOP a fu dede. Bij wijze van praten. Efu NPS abi a recht fu abi behoefte, alhoewel na a president abi a recht. Dan zij de ABOP a fu dede. We ABOP srefi na a behoefte, dan probleem no de. Dan efu Chan feni taki namo namo a mu reshuffle, om reshuffle. Bijvoorbeeld, efu na reshuffle om reshuffle, yu sabi te yu e go diingi wataa om diingi wataa, no wataa e kii yu, gewoon yu wani diingi wataa fu tyai nen taki yu e diingi wataa. Dan yu mag. Dan yu mag diingi wataa. Dan mag je Ramdin reshuffelen. Dan mag je Achaibersing reshuffelen. Om te zeggen dat yu voldoet na a san yu ben angi gi. Yu e gat mi? Want wanneer mi leisi den stuk di den man e skrifi, en dan zie je gewoon dat soms bepaalde man abi leti, a gei enke yu abi sani di yu so yu bijna e wani taki di buskondee sama teke fu du, a no bun. Want als echt, echt, te mi leisi a column. Mi leisi a column fu Nita. En dan Nita e skrifi taki: de NPS heeft geen enkele behoefte om haar twee ministers te vervangen. Dus NPS heeft dat recht wel om behoefte te hebben. En ABOP niet. Dus soms, kijk, dan a no zomaar wi e kai a programma ya Kiin Taki. Un taki ya so taki, yu sa kengi ibisama. A recht de na a president abi en. Ma wi e kori un sabi fa a politiek spel de a ini Saanan. A politieke top, de partijen di vorm a coalitie, den mu fusutan denseefi te un taki un o reshuffle. Ye? Te un taki un o reshuffle, dan na ape yu mu proberi enke president, yu á mu pee tyai nen. Toch, yu á mu pee tyai nen. Fi yu pee tyai nen taki, ye, a mi a president, a taki a kaba. A leti a pe yu a gana o booko. Ma yu mu wani aliki yu coalitie di mu deki yu politiek, di mu tyai yu politiek. Bika yu enke president na a politiek o pasa. Mi taigi yu taki ala den man di abi den mond vol fu zakenkabinet, den man de no de serieus a ini san den e leg uit. Zakenkabinet sani nái wooko a Saanan kondee ya. Of a mu wooko ete. Onder andere mi gi a voorbeeld fu somen ministers di yu kan kai. Den man ben teke welzijn poti a justitie en politie. Ya, a man a no politiek man, ye, a man ben o daai a sani. Den man ben o depolitiseer onderwijs. Vraag het maar aan Adin. Hij zal je beter uitleggen efu den depolitiseer en tu. En zo kunnen we verder gaan. Je begrijpt wat ik bedoel. Dus dat niemand moet zichzelf voor de gek houden fu taki abra a zakenkabinet. Ik zeg, poti bunbun managers di kan stuur den sani aan. Als we beleid willen maken, die beleidsissues of die beleidsonderdelen zijn daar. Laten we die deskundigen di e de na den ministeries, meki un poti den man du a wroko en we duidelijke managers hebben die kan stuur den sani aan. Die kan stel doelen en werk go na den doelen fu kan realiseer den doelen. En dati meki a realisatiegraad fu a overheid, te un luku a begroting, meki a sani dati kon wan moo hei niveau. Dan soms mi no sabi fa yu du 10% soms di den man e haal. Daar moeten we die verandering in brengen. De internationale potten di e de nanga moni. Laten we wel mensen betrekken di man skrifi projecten fu feni den moni de los. En niet te a moni kon, dan un nyan a moni paati en onderling. Maar dat inderdaad a moni go fu gi san a moni kon vrij. Dat zijn wel die dingen die we moeten doen. Yu begrijp? Fu tyari wan reshuffle fu a reshuffle, dan meki a reshuffle gewoon. Kande a VHP. Ma dan nog, mi e taki taki yu no reshuffle fu a reshuffle tu. Yu mus reshuffle fu di wi o si verbetering. Yu mus reshuffle fu di taki san de beschikbaar, den man meki gebruik fu en. Ma efu a man de in staat fu du sani, a man wani, ma wan aantal sani no de beschikbaar gi a man, dan a na a man na a probleem. Dan na a beleid yu mus kengi of un wakti te a situatie verbetering. Te un sabi taki, ei, veel meer zaken kunnen beschikbaar gesteld worden fu realiseer den doelen. Ma efu na a yasi dasi yu wani kon wei kon taampu fu tyai nen taki ya man yu reshuffle. Papa kaba. Kaba yu sesi. Yu si? Ma san mi e feni erg fu, ja, ik weet niet of ik het critici moet noemen, maar bepaalde sani di den man e taki na, ik vind het jammer dat we in dit land, dat soms we plak etiket onnodig gi sama om iemand te plaatsen alsof ala san a sma du of taki na negatief, a no bun, un no wani yee seefi. Zodra na a sma dan a no bun. En dat zie je weer terug, bijvoorbeeld in je column die Nita e skrifi. En als je meeneemt dat je zegt van de NPS heeft geen enkele behoefte om haar twee ministers te vervangen, dan heeft ABOP ook het recht om behoefte te hebben. Dan heeft PL ook het recht om behoefte te hebben. Je begrijpt? En we moeten we niet meer praten over taki president mus hoi power. Dan un mus taki president mus go na overleg moi in de persoon van partijvoorzitter, anga den taa partijvoorzitters taki, san wi o du, disi na evaluatie di un meki enke regering, disi na den punten. En natuurlijk, dan den taa man seefi wi e luku. Taki ai, no, san e regel politiek strategisch, a bun fu un kengi nownow. San anga san o de beschikbaar. Want enke president dan den man mi a yu tu toch. Di e vervul a rol fu president tu. San anga san o de beschikbaar. Di a taa man de wi o poti en kon. A man o kisi den juiste pasi wel. A leti enke te Barka poti Frenki kon. Dan bal no e klap a fesi den moo, yu mus luku toch. Te Barka poti Frenkie de Jong kon, a na Frenkie de Jong, Luc de Jong kon. Dan bal no e naki den moo, dan ala bal na kruis kon fu lai. Dus dati na a sani, te yu o poti wan man, dan a de taki a strategie seefi kengi. Ma yu no kan poti Luc de Jong kon, dan Pedri anga Frenkie anga Dembele den e naki a bal. Tap, tap, tap na a mofu goal e daai lontu na. Dan fu san a man kon a ini ape, dan a moo betee a man ben sidon na a bangi. Yu begrijp? Dus a strategie seefi mu kengi. Dan yu enke president mu man taki taki a strati o kengi. Te yu poti yu taki yu o puru Saskia Walden. Dan a no te den man teki sani a ini beslag, dan OM nanga minister nanga weet ik veel nanga sma, dan un go sidon, dan un langa ala den sani gi den sma. Dan sma un e holi voor de gek. Dan a moo betee un fika Saskia ye. A no duidelijk a no wan enkii sama op grond fu san den man teki den nyanyan-oli gi den importeurs baka. Go luku wan nyanyan-oli na 80, 90 SRD a de ete. Ma Kuldipsingh ben taki ECD du en wooko. Efu ECD du en wooko, dan mi e go vanuit taki ECD du en wooko correct volgens de regels, de richtlijnen toch. Kiti nanga baa gi di, hallo. Rustig, nanga sma wi e taki. Ai, Don, yu de a ini. Ai, mi yere, ya, yu ben taki over wan tu sani even toch. A sani fu a zakenkabinet. Ai. Ya, a sani dati, luku, mi o taigi yu eerlijk yere. San mi e si nanga mi ai nownow de. Toch? A man na, a e hori krak nownow Bravo fu hari a stekker puru, fu a man kan du san a wani. A man lobi Bravo. Èn a yere san na ini a kondre nownow, a sowtu racisme model. Luku a dyalusu te Bravo e paati gratis, a man e seli pakket. A man lobi a sani dati. A man e denki a popokanda wi e meke. Ma fa un de, un abi kinkin fusutan. Fosi un ben don. Ma nownow kon koni. Yu begrijp toch? Ya. Dus a sani dati fu a zakenkabinet, a man o du en. Yu begrijp en de toch? Plus wan moni toch, san na moni baka. Yu bedoel du fu IMF, yu bedoel? Wan 1 punt. 199. 139 miljoen. San na a moni de? Mi á sabi fu sowtu moni, a verschillende ondersteuning den man kisi. Yu abi fu IMF, yu abi fu den IDB, di beloof ook tu moni. Dus verschillende orga gi moni. Oké, oké. Ma san mi wani taki, meke a man de na yu. Oké. Ala sani a man ná o poi luku. Dus a sama mi e si fu taigi a man. Ya. Dus dati mi wani taki. Oké, ala fasi. Goed. Ya. Thank you. Luku no. A tori fu a zakenkabinet. Kijk, je kan als persoon. A kan. A kan. Efu yu feni taki yu no abi niks te maken anga den politieke partijen di anga den vorm regering, ma ne yu o poti zakenkabinet. Dati wani taki da yu wawan e du yu sani toch. A raad abi, da a kan. Da kande yu o yaki ala sama, ala sama yu o yaki gwe toch. Ala sama yu o yaki gwe, dan yu o zakenkabinet, da sma den sma di yu o teki a zakenkabinet. Taigi mi. Taigi mi no. Sama a den sma di yu o teki a zakenkabinet. Enke fa mi ben e leg uit taki da yu o teki wan importeur, da yu o poti a HI. Da wan belang a importeur o dini. Du fu den sma a Sunny Point anga a Poma tapu, di alisi anga ala sani e dii gi den. Sma yu o poti a transport. Wan man di sabi san fu luchtvaart, di abi en connectie anga den luchtvaartmaatschappij, bij wijze van praten. Ne yu o poti a luchtvaart, da a man e span anga den inheemse, enke fa a vicepresident e taki, lijndiensten no de go a binnenland moo. Den sma no man pai a gaan dii moni a go en eri. Dan yu kan yaki NPS, yaki ABOP, yaki PL, yaki ala den, da yu seti zakenkabinet. Ala sani kan, ma dati o de wan nyun kultura ini a politiek fu Saanan kondee. Da ibi president di den man kisi, da a sa yaki ala politieke partij, da a seti en zakenkabinet baka dati toch. Efu a so simpel a sani. Dus ik heb geen enkel geloof a ini taki yu politiek bakagron di yu abi, dati yu o kengi dati gi zakenkabinet. A sani de ná e wooko. Bika enke winsi yu o de enke president, yu a politiek poti yu de toch, san poti yu de? A politiek poti yu de. Èn yu politieke zaken yu o wani seti, ma a politiek zaak fi yuseefi o man seti fi yu a zakenkabinet. Mi á denki. Dus dat is niet zo makkelijk. Den man e taki den switi toli, dan meke den man gi den switi toli. Maar ik heb geen enkel geloof daarin fu zakenkabinet sani. Yu kan seti yu zakenkabinet, ma a onrust di yu o kisi a ini a kondee ya, a ná o makkelijk gi. Simpel. Dat is zo simpel. Dat is gewoon 1 plus 1. Ya toch, want te yu o seti yu zakenkabinet, dati wani taki, san yu e taigi mi na, dati na taki yu, enke fa Chan de ape, Chan o seti en zakenkabinet. Dan a o yaki NPS, a o yaki ABOP, a o yaki PL. Nee, nee, yu e seti zakenkabinet. Ya toch. Dan yu wawan de enke president di mu behartig yu politieke belangen. A so den taawan man o si en toch. Want jij gaat me niet verkopen taki yu enke politiek man, yu o seti zakenkabinet en wat, je gaat je niet bezighouden met politieke zaken meer. Dat werkt helemaal niet zo. Terwijl yu de enke voorzitter fu wan politieke partij ete. Dat gaat niet zo. Laten we serieus zijn. Maar goed, ik heb geen geloof daarin. Meke mi rond af, is over 2:30. A ya den ben reshuffle poti Chatillon Chenny, na wan mun namo a tan, a sende Sneisi fu sutu bakamankii. Dat is een mooie, dat is een mooie. Zie je, dat is een mooie. A man gi mi wan moi wan. Yu begrijp? Dus a so den man e reshuffle, ma reshuffle di den man e reshuffle, ba, a fu niks. Dus mi no hoop taki Chan na moi boi, a wani pe anga reshuffle, nyan a man o reshuffle zomaar. Anders na den sortu sani yu e du fu Chenny ya o miti. Èn Chenny bo kon wan record. Na, ma na a man di sidon moro satu enke wan minister. Maar dat alles heeft te maken omdat Bouta ben e go vanuit taki, te a man e reshuffle, dan ala man e taki no, Akel no e plei, Akel na e meke grap anga en, Akel a yaki a o yaki de. Maar waar gaat het naartoe? Nergens. Het leidt ons naar nergens. Het leidt ons gewoon naar nergens. Fu den somen minister di a man kengi, pe u beland? Èn na mi taigi yu taki soms den man ben e gebruik termen enke depolitiseer sani toch. Luku fa a man e taki a sani fu a zakenkabinet ya, na zogenaamd den man o depolitiseer sani. Nonsens anga rommel. Ya so a kiin taki wi e taki èn wi e gi en zuiver. Wi e gi a man gewoon zuiver. Bagri, fa fu mi e bel go omen leisi na OW, a pasi fu wi no bun, yu e app go, yu e kisi wan computer app. Mi bel aksi fu a directeur of a chef fu a afdeling, den telefoniste e taigi gewoon taki den man no de. Bijna ala ministerie abi a probleem ya. Ya, inderdaad. Na ala ministerie abi en. Èn den man mus go na wan hii taa systeem. Den man e basi en taki den abi, fa den e kai en, mi á si sowtu afdeling. OW abi a afdeling de. Ma efu yu taki yu e bel go a OW, sama ná e teki a telefon, yu e app go, den man ná e piki. Tenminste piki den sma. Efu wagi no de, taki dati. Efu den man buurt no du ete, taki dati. Dat is die informatie die de mensen nodig hebben. A no taa sani. Ma yu no mus poti no wan enke yu infolijn efu yu sabi taki sma no o teki a telefon. Efu yu sabi taki sma no o reageer, no go poti no wan WhatsApp telefon sani de. Want dan heeft het geen zin. Wanneer je een appbericht stuurt, verwacht je tenminste een reactie. Bepaalde ministerie abi wan telefoonnummer, yu e bel go, maar a nummer no bun. Echt irritant. Ya. Bagri, den sama mus volg wan opleiding. Taawan á sabi seefi efu sowan afdeling de ape. Erg. Ja, ze moeten heel veel doen wat betreft a communicatie anga a samenleving na a sani, na den ministerie. Wan sama wani du OVP, ja, dan moet je naar het kabinet van de vicepresident gaan. A pe yu kan meki afsprakendagen ede. Bagri, als ABOP-ministers worden gereshuffeld, komen er andere ABOP-ministers in de plaats. Ja, bij mij gaat het echt niet om de persoon, hoor. Maar bij mij gaat het gewoon om het beleid. Tuurlijk, mi e go vanuit taki efu wan ABOP-minister e komoto, dan ABOP moet doen een voordracht baka. Maar heeft dat wel zin efu tan ini a voorbeeld fu Barcelona taki yu puru, fa den e kari a man, Aubameyang, ne yu poti Frenkie di un sabi taki a man na tapu en ede yu pee mi a bal, ma ne yu o wani go pee a sem systeem fa yu wani klapu go miti Aubameyang. No, dan a no wooko toch. Want dan Frenkie a no a man, a no Frenkie, altijd mi e kari en Frenkie. Luuk de Jong, a no a man di e kon pee, dan yu kari so combinatie, nee. A man na tapu den flank a bal mu go, a bal kon poti na a man ede, dan a man sabi wel san a mu du nanga en. En als je wel dat beleid gaat veranderen, yu poti taanga man, want tot nu toe weten we, vanaf a regering ya bigin, den man taki na soso bezuinig. En te yu taki bezuinig, dati wani taki yu o taigi a minister taki, ei minister, luku a pisi ya, yu á mu du en. Yu á mu du den sani ya, den sowtu sani ya, yu á mu du den. Dati wani taki yu beperk a minister kaba. A ini en wooko, bijna a ini en denki seefi. Fu a ontwikkel sani, yu beperk en. Bika yu bigin taigi en taki moni á de, na so a mu tyai enseefi, so a mu soiniki, soiniki, disi a de prioriteit sani di a mu luku. En dan, na een jaar, yu á mu kon taki sowan sama á wooko. Of tenminste, als je gaat beoordelen, dan moet je wel beoordelen op die punten waarvan je zegt van, dit zou je moeten doen. Efu na reorganisatie sani fu bijvoorbeeld a ministerie. Ne yu ben taigi en taki, ei, yu mu reorganiseren a ministerie. Enke fa mi e taki abra a klachtenlijn nanga betere communicatie units of hoe weet ik veel fa ben mu seeka tapu a ministerie, sani di na echt te maken nanga moni, ne di a man du dati, dan is dat iets anders. Dan zullen we wel horen taki na den sani di a sma no man du meke yu e puu en. Maar ik weet zeker, als je zegt bezuinigen, dan heb je wel die minister een aantal dingen gezegd die no kan fu de afgelopen 2 jaar di yu sidon. En als je zegt, a president seefi taki now a yuru doro di wan aantal projecten o voer uit a ini a yari ya. Now moni o kon vrij, moni o poti. Dan nu is het moment, kon un luku te den moni kon vrij. Fu un luku inderdaad taki fa den man wooko. Met 500 euro terrorisme financieren? Bonjour. Kom met je man werken. San na dati? Mannen in leiding worden nu anders bekeken. Misbruik van positie. Bagli is een wereldwijd probleem. Maak het mee op mijn werk. Dat is op non-actief of op staande voet ontslag. A bun ye, mi o tapu a uitzending fu tide. Tamara un de ya so baka nanga wan nyun aflevering fu A Kiin Taki. Efu wan sani de, bericht mi tapu a 8788547. Ya. En dan we luku verder fa we reageer tapu disi sani de. Later wi abi a herhaling fu A Kiin Taki fu Ensda TV, vanwege omstandigheden a no kon tide mamanten. Ya. En laat me zien. Tide neti wi abi a herhaling fu a programma ya radio. Dat is om 11 uur ook. En morgenochtend 11 uur, dan wi abi a herhaling fu a programma ya TV 8.5. Tide baka na half 4. Nee, uur of 3. Zometeen, dan wi abi a herhaling fu Gongosa Boto fu esde. Dus dati na den sani. Tide natuurlijk Business Story met Judith. 8:30, 8.5. Goed om naar te kijken. En yu kan feni altijd wan motivatie. Yu di e denki fu start wan eigen business. Yes, 8:30 met Judith, tide ATV. Bagri, goedemiddag. Na Kiin Taki u de. Moet je niet blijven tot 4 uur? Nee hoor. Ik ga weg. Yu e komoto fu kon a ini a lai. No man. A mi yuru doro de mi e komoto. Dus un no man beschuldig mi fu dati. Absoluut niet. A bun, dan spreken we elkaar morgen. Ja, 11 uur. Dan un de ya so anga wan nyun aflevering fu a Kiin Taki. Un tan moi, bosi, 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 bosi. Ke mi á fingi bosi gi un, dadelijk un taki a seksueel molest. Tide no, mi kaba behandel a onderwerp. Oei! A goontapu ya wan uman anga en. Dwengi un de. Ma so den sani de kaba, dus dat is wel serieus dat un hori rekening anga den zaken de. Ja, a wooko na ini vereniging of pe un e miti, dat je wel goed daarop let. Dat yu hori rekening anga a taawan fu yu. Dat zijn wel belangrijke dingen. Maar we mogen wel een mooie pokoe afdraaien. A no dyugudyugu wan. Kom tot rust. Kisi yuseefi. Meke ala san mi taki sungu go a ini. Tot morgen. Ya sabi pe den lutu de, ya sabi pe den baka de. Kiin Taki anga Bagri. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A Kiin Taki de, yu kan taki direct yere. Pe den lutu de, pe den baka de. Dat water is toch essentieel? Pe den baka de. Pe den lutu de, pe den baka de. Bagri de ya so baka anga Kiin Taki. A kondee mu booko.